Cov no tshav ntuj kawg yog. Kab nug mas quaj zom zaws li xwb ntuj, zoo nkauj teb chaws tshav ntuj no mas zoo nkauj tshaj yom. Ua cas ib nyuag hluas nkauj tuaj, txiav taws no yuav hnav haib yog, yog nej yuav dab ne. Ntuj, mam mus saib tso, mam mus saib teb, cas ho yog ntshai qaum ntuj. Ua cas cov mam khoo siab thiab os. Ntuj, kuv xav leej twg na yog koj xeem Tooj? Ntuj, ua cas koj tuaj txiav taws yuav cov mam khoo siab luaj, hnav zoo nkauj luaj na ntuj. Hais yog cas hu los tsis mam mam hu, hnub no ces hais tias lawv tsis nyob tsev tag ces kuv tuaj txiav taws na, cas tuaj tsis mam mam hu luag, quaj luag ceeb loj na. Xav tias ntshe leej twg no es zoo zoo nkauj, xav tias leej twg tseem yom yeej tuaj tham na ntuj, tsis yog koj thiab xwb ntuj. Ntawm peb lub zos no nej hnov qab tias tas kuv ib leeg no, kuv tej taws poob tas, cas tsis mam mam ua na. Ceeb tas li os, kuv tuaj tsoo nej ob leeg tsov tod no. Ua cas tuaj hu xwb tau mas tseem thaij no na, nws muaj hluas nkauj twg nyob ntawm no na. Nej paub tias tsam poob pliag mus tsev mas yeej muab nej ob leeg qaib coj kho thiab mas nej puas paub tias tag nrho lub zos ntawm no na, tsuas muaj kuv ib leeg ua ntxhais nkauj xwb nyob thiab na, lawv cov khaus pim dhau lawv mus yuav txiv tag na. Tos me me, mus tsev mam hu pliag, tos me me kuv hais koj tso. Yeej tuaj txog tod na, tuaj txog tod ces muaj kiag ib tug hu teem tuaj li ntawd, tsis tas li ntawd los nws tseem sau ntawv tuaj hais tias koj npum tshuaj tsev mob tsev tub mas zoo tiag tiag li os, tseem ceeb tshaj plaws, yog ob lub tshuaj ntsaws mas siv tag mas nco tus txiv neej pw mas tsis hnov mob plab li. Seb koj yuav teb li cas lawm. Es cas li ko xwb nej tseem tsis paub teb thiab los? Es tuaj txog tod tab tom tuaj maj tuaj tham hluas nkauj es tsis nco qab lawm. Cas nej cov ko kuv moog twg los nej pom koj ces koj mam teb koj xwb os. Seb koj teb rau lawv li cas. Kuv tshuaj mob tsev tub no ces zoo mas, nej saib kuv mus txog twg los kuv yeej nqa mus txog ntawd, cas lub ntawd no ces tu xu siab ntsuav no thiab. Koj nim nqa cawv mus thiab ces koj mam teb koj lawv seb ua cas ua. Mas pab kuv khi lub, neb saib, neb ceeb ua kuv hlawv tu tag los pab kuv khi lub cawv pob no saib yeej saib. Khi lub cawv pob, kuv ces txhob hlawv tu tag na, neb paub cas. Ces no kuv yuav tuaj txiav taws na, nej leej twg cas xav tuaj txiav taws zoo nkauj ces yuav tej cev tsho zoo nkauj li kuv no tuaj txiav taws thiaj li haib na. Ho xob mus txiav taws hnav tsho kaim kaim mus ces tsis haib na. Ces kuv yuav qhia kuv xus tshuaj mob tsev tub rau nej. Ntawm no ces yog kuv xus tshuaj mob tsev tub na, ok. No na, ntawm no kuv xus tshuaj mob tsev tub, tus niam laus hais zoo mas yog ob lub tshuaj ntsaws no. Nim no nej yuav ces thiaj tau pub ob lub tshuaj ntsaws xwb. Cas lub kaus mom rhuav plhu no los cas yuav poob lawm thiab no na. Kuv xus tshuaj mob tsev tub ces lub tshuaj sab hauv zoo li no, haus li no na, lub sab saud nim no hloov plaub tshiab tag lawm no na yog. Yog tias hnub no nej yog tus niam tsev twg, nej tab tom mob mob tsev tub los yog tsev tub poob qis los yog coj khaub ncaws tsis zoo, coj khaub ncaws dawb los yog tias nej qhov chaw mos txob txob khaus khaus li ntawd na yog nej tseem nrhiav tsis tau ib lub tshuaj coj los siv ces coj nej los siv tau kuv lub tshuaj ntxuav, kuv lub tshuaj haus zoo mob tsev tub no na yog. Thiab tsis tas li ntawd, nej yuav ib lub tshuaj haus no kuv tseem pub ib lub tshuaj ntxuav thiab tseem pub ob lub tshuaj ntsaws, tus niam laus nim qhov tias siv tau zoo tshaj plaws. Ob lub tshuaj no ces yuav pab zoo rau koj yog xwv tias koj tab tom mob tsev tub koj nrog tsis tau koj tus txiv pw li ntawd yog, ces koj qhov chaw ntawd nws poob qis los ces koj nrog tsis tau koj tus txiv pw, yog koj tus txiv yav na yeem ntev ces koj yeem mob na. Ces koj siv xus tshuaj no rau kuv, kuv pub ob lub no tshuaj ntsaws rau koj thiab, ces koj yuav zoo tau tej tus mob li ntawd na. Yog tias hnub no koj tab tom muaj tus mob xws li tias tsev tub poob qis, txog caij coj khaub ncaws mob mob plab mob mob duav, koj coj khaub ncaws tsis zoo, koj coj khaub ncaws dawb, los yog tias koj qhov chaw mos txob txob khaus khaus ua ua paug ua ua pob tsw tsw phem li ntawd, txhob ua siab deb los yuav kuv xus tshuaj mob tsev tub no pab los zoo rau koj kom nej cov niam tsev txhob muaj tus mob phem li ntawd yog. Nej yuav kuv tseem pub ob lub tshuaj ntsaws thiab kuv tseem pub 10 lub looj tes rau nej looj ntiv tes coj mus ntsaws tshuaj kom txhob bim vias bim nyiav thiab tseem pub tias ib lub tshuaj ntxuav chaw mos no rau nej na. Yog tias leej twg xav tau ces sai li sai tau, bye bye nej na. Pab them nyiaj nqi xa thiab es nej li mus tsev kuv yuav rov qab txiav taws.